Shalom ras mejuah-juah banta kerina kekelengen Tuhan. Sepasakna kita enggo rate kerna Kata Dibata i bas bahan PA Mamreta, Minggu tanggal 4 seh ku tanggal 10 Juni. Sebelum si bagin Kata Dibata, mari ras kita ertoto-ertoto kita. Dame si rehna i bas Tuhan nari si ngerajai pusuh dingen ukur kami kerina, i bas kami enggo ersikap guna ngaloken Kata Dibata. Terpujilah Kam Tuhan si mereken gegeh dingen kesempaten man kami, maka banci kami i bas paksa enda pe guna ngurate kerna KataNdu. Hadir Kam Tuhan dingen pegegehindu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah iangka kami uga sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen i Tuhan, si jadi nas renungenta i bas PA Mamreta i bas minggu enda, ibuat i bas Markus 1 ayat 40 seh kari ku ayat 45, nina bagenda Kata Dibata. Ipepalem Jesus sekalak si gadamen. Reh me sekalak gadamen ndahi Jesus, nembak erjimpuh i lebe-lebe Jesus mindo perkuah atena nina, "Bicara nggit Kam, ngasup kap Kam pepalem aku." Mekuah ate Jesus, idudurkenNa tanNa, janah ijemakNa kalak gadamen ndai. Jenari nina Jesus man bana, "Nggit Aku, malemlah kam." Minter malem gadamna, janah mejelis pe dagingna. Jenari isuruh Jesus ia lawes, janah ipedahina, "Jaga ola turiken man ise pe kerna si enda, tapi laweslah, cidahken man imam, gelah tek kalak maka kam enggo malem. Bahan persembahenndu bagi isuruh Musa." E maka lawes kalak si enggo malem ndai, tapi la tergengkenca sinik. Ku ja ia lawes, i je iturikenna kerna Jesus si pepalem ia. Perbahan si e, lanai terang-terangen Jesus reh ku bas sada-sada kuta. E maka i bas ingan si melenget ia, bage gia rehen kalak i ja nari pe ndahi ia. Shalom ras mejuah-juah banta kerina senina-senina Mamre si kelengi kami. Adi ngerana kita kerna konteks gereja genduari enda, ateta adi gereja e ermajuna min dingen ertambah-tambahna jumlahna. Enda pasti hal si mejile siakap adi jemaat enggo semakin banyak ntah semakin bertambah-tambah, bahkan enggo dem min gereja enda, e maka siakap bahwa gereja e enggo erulina perkembangenna. Padahal enda labo jadi sada patokan si pasti, sebab lenga tentu gereja si jumlahna si nterem, ia enggo tuhu-tuhu ndarami Jesus bas geluhna. Dingen adi gereja si jumlahna si nterem, lenga tentu ernanam kegeluhen gereja e i bas kelewetna. Sebab idah kami genduari, lit nina istilah ngatakenca gereja lebih banyak religi daripada spiritualitas. Sebab secara kegiatan-kegiatan gereja, banci kalak memang hadir i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja, tapi uga perkuah ate dingen tindakan i bas setiap warga gereja e, nah, em si jadi penungkunen-penungkunen man banta kerina. E maka dengan jumlah yang banyak pe banci situhuna justru i je lit penolaken-penolaken kerna Yesus, bahkan erteremna perpulungen e si la ngena atena Jesus e sendiri. Makana Mamre si kelengi Tuhan, si nen i bas nas perikopta i bas minggu enda. Ngerana kerna sekalak si sakit gadamen, ntah pe bas bahasa Indonesia si biasa ikataken kalak si penyakit kusta. Adi bas jaman si nai, i bas budaya kalak Jahudi, si sakit gadamen enda iusir kalak bas masyarakat nari. Sebab lit pemahaman kalak enda, sakit si bage adalah suatu penyakit kutukan bas Dibata nari, janah labo banci ipepalem. Bahkan kalak si bage pe banci iperdiateken nina i bas kegeluhenna enda, pakeanna pe la mejile, dingen i bas istilah-istilah kita najis, sebab ia harus itadingken i bas sada daerah ntah pe perkemahan dauh i bas pemukiman nari, E maka seh kal si tuhuna menderita sebab ipedauh bas jelma si nterem. E maka bicara kita i bas posisi si sakit si sangana sakit gadamen enda, bicara nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Uga nge kira-kira pengejapenta tah pe ukurta? Sebab kalak si gadamen e sendiri pe labo atena ia bage. Adi bas perukurenna sehat min ia. Bage nge secara perukuren-perukuren si idah kan. Hanya i bas situasi si bagenda pe, dengan keterkucilen, ikucilken ia dingen dauh i bas masyarakat nari, tapi kalak si gadamen enda lit sada kelebihen si iakap kami banci jadi sada contoh i tengah-tengah kegeluhenta selaku Mamre-Mamre i tengah-tengah gereja. Maka i bas situasi ia iperhadapken dalam suatu kesusahan ntah pe sakit pinakit, ia labo pasif, tapi justru teridah bagaimana dia aktif, janah i bas ia aktif e pe, enggo ka ibegina sada berita bahwa Yesus selaku kalak si erkuasa, si mereken sada mujijat i bas daerah Galilea. Janah enda me si peturah sada keaktifenna pe dingen keriahen ukurna, bahwa Berita Si Mehuli enda justru mendorong kalak si gadamen enda daramina Jesus. Sebab tek ia maka Jesus e mampu pepalem pinakit. Enda teridah i bas ia mindo penampat man Jesus, alu ngerana nina ndai i bas ayat 40, "Bicara nggit Kam, ngasup kap Kam pepalem aku." Artina, i jenda teridah bahwa erkiteken ia tek man Jesus, maka Jesus ngasup guna pepalem ia. E maka nina Jesus ka i bas ayat 41, mekuah ate Jesus, e maka nina, "Nggit Aku, malemlah kam." I bas kata "Nggit Aku" nina Jesus enda teridah Jesus ngaloken kalak si gadamen ndai alu kondisi si lit i bas ia. Artina alu kondisi bas perukuren, alu kondisi secara sosial si la teraloken, tapi i bas situasi enda ialoken Jesus. I jenda teridah uga perukuren dingen perkuah ate Jesus engkelengi kalak si gadamen ndai. Bahkan Jesus sendiri mengubah kegeluhen si la ialoken kalak keberadaanna secara sosial, tapi kedungenna banci ia sehat dingen bebas, bage pe cidahkenna dirina man imam, gelah tek kalak bahwa ia enggo malem. Kekelengen ni Tuhan, kenca bage la terjeng hanya ndahi imam kepeken kalak si gadamen ndai, tapi justru ia la tergeng kenca nina. Bahkan ku jah ku je, ku jah ku je iturikenna kerna Jesus si pepalem ia, gelah icidahkenna bahwa kuasa Jesus e tuhu-tuhu. Adi memang kita tek dingen nggit, pasti mekuah ate Tuhan Yesus e sendiri, pasti iberekenNa sada kebebasan ntah pe pulah i bas sada persoalan dingen penakit, janah pinakit e me si erbahanca si gadamen ndai la tersinitkenca erkiteken riah ukurna. Makana Mamre si kelengi Tuhan, adi kita tek man Tuhan Dibata, maka Dibata e la hanya mampu, tetapi Ia mau. Nggit Ia nampati dingen pepalem pinakit si lit bas kita. Situasi si uga pana pe ngasup nge Tuhan Dibata mereken sada kebebasan man banta kerina. Makana enggo siidah arah nas enda, Yesus me si pepalem pinakit erkiteken perkuah ateNa dingen kuasaNa. E maka enda min jadi palas man banta Mamre, guna ergiah-giah i bas rikutken temata kerna ergiah-giah erdiakonia nina. Sebab adi sinen pe tahun pelayanan i bas tahun enda, maka tahun pelayananta menekanken jemaat menjadi pelaku aktif dalam jemaat. Jadi istilah nina genduari kin ikut ateku sada. Artina gereja mampu berjuang guna nggejapken pergumulan jemaatna. Bage pe Mamre. Artina bagi moto Mamre pe hadir alu luar biasa motona erdiate dingen erpemere, gelah minter gejap arah pelayanan-pelayanan Mamre ngelakoken pelayanan ntah diakonia bas gereja, baik alu kekelengen, baik alu perkuah ate si sehken bas Tuhan Jesus Kristus nari. Artina Mamre saling memperhatikan sada ras si debanna. Jadi ula hanya bas keriahen ukur, tapi bas pergumulanna, bas sakit pinakitna, atau pe melalui diskusi-diskusi tentang ekonomi, bage pe peningkatenna secara pendapatan-pendapatenna i bas dahin-dahin i tengah-tengah doni enda. Artina si enda ilakoken la hanya Mamre si pulung saja, tapi pe terjangkau ku Mamre-Mamre si deban si la pernah pulung i tengah-tengah gerejata. Jadi melalui si bagenda pe tentuna banci kita erdiakonia la hanya melalui perkunjungen rumah tangga ntah pe perkunjungen Mamre, tapi bisa juga dicoba melalui perkunjungen-perkunjungen ku juma dingen sharing guna si mehuli bas kegeluhen, si mereken sada pembebasan i bas ukur picet erbahanca maka meriah min ate Mamre e guna ndahiken dingen senang ukurna man Tuhan si enggo masu-masu kegeluhenta kerinana. E maka pengarapenta pe i bas Mamre ergiah-giah erdiakonia sebagai palas bahwa Jesus pe pepalem kalak si enggo sakit gadamen ndai, bage min Mamre pe ngasup cidahken dirina guna pepalem kepiceten ukur bage pe erbage-bage kesusahen si lit i bas teman-temanta sapih-sapih kita Mamre. Jadi la hanya ukurta senang, tapi uga maka banci perukuren teman-temanta si deban pe senang min akapna erkiteken persadanta rikutken kekelengen si sehken kita man bana sapih-sapih Mamre si lit i bas perpulungenta sekalak-sekalak. E maka pengarapen kami, kita enda menjadi orang-orang yang berdiakonia, ergiah-giah kita mentransformasi, merubah segala sesuatu si lit i bas runggun-runggunta, gelah ula keegoisan ngenca turah i bas kita memperhatikan dirita sendiri, tapi Yesus ndai mengubah bagaimana Dia berguna nandangi kalak si deban pe, bahkan Dia mengubah dari pemahaman si la teraloken secara sosial, tapi Yesus menerima secara pribadina erbahanca kalak si ialoken secara sosial e pe kedungenna banci ia erberita dingen teridah, la tersinikkenca, bahkan ku jah ku je iturikenna uga kuasa Tuhan e nandangi kegeluhenna. E maka, bage me kap kami i bas oratenta sekali enda, i bas Mamre, i bas minggu enda, semangat kita dan semangat erdiakonia, gelah ergiah-giah Mamre-Mamre si deban pe rikut pelayanan-pelayanan si enggo nibahan kita i bas gerejata. Tuhan si masu-masu katana, terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam Bapa si mereken kengasupen man kami. Enggo ibegiken kami kataNdu, babaindulah kegeluhen kami, gelah kami pe ngelakoken bagi si ngena ateNdu, nehken pelayanan alu erdiakonia ku tengah-tengah gereja, bage pe i bas perpulungen kami sekalak-sekalak. I bas Kristus Jesus ertoto kami. Amin.